Horasma dihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatan itu hata, jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata amata, dohot sian anakna, Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe turpuk jamita di partangyangan dihita di bagasa tikion, tarsurak do di sada Musa 10 pitu, ayat sada 1 pitu, dohot 15 1 10. Ujaha maso isini turpuki tutonga-tongata, jala tepetiu ma di bagasan rohat tabi, songonom ma didok. Jadi dung marumur sia tahun si Abram, di idama ro Jahuba nama dok tuibana, ahu do debata nasun hinagugu, sai marparange dijulukku maho, jala daulat roham. Asa hupahot pada kudohoto, jala hupatorop situtuho. Jadi manukak masih Abram, dungi makkatai debata muse dohot ibana. Yang guau idama, nunga hot pada kudohoto, jala torop akka bangso maroppu tuho sugut. Alani dangbe si Abram guarmu dohonon, si Abraham ma guarmu, ay nunga hupabakito gabi oppuni torop akka bangso. Jala sopar situtuho tupahakku, jala pabakitoku ho gabi oppu persadaan ni akka bangso, jala marroan siako akka raja. Sai pahotokku do padakku tuho doho tupino parmu sugut marsudut-sudut, gabi padan saliling-lilingna, pabua au gabi debatam, doho debata ni pino parmu sugut. Dungi didok debatamu se tu si Abraham, dangbe si Sarai dohonommu gorni jolmam, si Sara maguarna. Ai pasu-pasukku ibana, jala lehonokku madiho anak sada naksian ibana, jala pasu-pasukku ibana gabiak kabangso, gari rajanyak kabangso marroan sian ibana sugut. Ima sahakna. Donga saha porsiaun di bagasan tuhata Yesus, dung marumur 10 tahun si Abram, di idama ro debata mamakulingi ibana, laho pahotton badan, naung nihatahon di debata Jehovah hiat tu ibana. Ala sebelumna, nunga hea dihatahon debata badan nai tu si Abram. Ima uju dijo debata ibana, asa bukas manang asa borhat sian huta hatubuanna, lahu menuju tutano na pinar baga-baga ni debata. Buidui taida songna tersurat di sada Musa 12 ayat 2, sada Musa 10 ayat 10, do sada Musa 15 ayat 5. Nuaeng diturpukon diulak kod debata mamuse manaringoti tu si Abram. Masukna ima laho pahotton padanido, pabua tutudo pasauton ni dibatai marhite ibana. Dia ma isini padani, diturpukon naking tabege didok songonon. Yang go au idama nunga hot pada kudohotto, jala torop akka bangso maroppu tuho sugut, jala sopar situtuho tupahakku, jala pabakitoku ho gabi oppu persadaan ni akka bangso, jala marroas yako akka raja. Sai pahotokku do padakku tuho dohot tupino parmu sugut marsudut-sudut, gabi padan saliling-lilingna, pabua au gabi debatam, dohot debata ni pino parmu sugut. Ima isini padani, na pinahot ni debata tu si Abram diturpukon. Dungi asa tu pos rohani si Abram, dohot ripena si Sarai, di padan na pinaho ni Jehovah tu nasida, digatti debatado gor nasida na dua.
Dada si Abram bedohonon guarna, alai si Abraham nama. Nomor lapatan, opu nitorop akka bangso, bapa sejumlah besar bangsa. Jala somal lotong lapatan ni Abrahami didok, bapa orang percaya. Songoni nang si Sarai, digati gebesara. Lapatanna, ina nitorop akka bangso, manang ibu sejumlah besar bangsa. Jadi, mulu digati peguari, naing mangodol hodoi, babua padani tutu, babua padani tutu situtudo, pasauton ni debata. Jadi, atik pe naung marumur 10 tahun si Abram ujui, jala siap pikiran ni hajol maon, hira semungkin be adong ridangna, manang keturunanna, alai merhiti perubahan ni guari, di paposdo rohani nasida, babua tukdo kuaso ni debata, pasauton badan nei. Tukdo kuaso ni debata, mangalehon pinopar di ibana, jala gabiak kabang susugut pinopar nei. Jala raja nya kabang sope, marroas sugut sian pinopar nei. Jadi dangadong nasutar patupa ni debata. Sekali Allah berjanji untuk melakukan kehendaknya, maka itu akan terjadi. Jala na menarik taida sian sikap ni si Abrahami diturpukon, adorang so dipahot manang dipertigas debata pada nei, ima manukap do si Abraham diadupan di debata. Artina, tung di bagasan serep do uduk ni roha do si Abrahami, manangihon hata ni debata. Ima na pinatuduhon na, marhiti sikap na manukapi. Laos gabi sitiruod dui nang dinguluta, asa totong marserep ni roha, jala uduk kita tuhata ni Tuhani. Dongan saha persyaon, nuaing ahama naneng dohonon ni trupukot tuhita. Na perjulu, satia mahita mengulahon padatta tu debata. Dongan saha persyaon, songod debata naung pahoton jala pasautup padanna dopak si Abraham. Laos songonido nang debata. Pahoton jala pasauton padan haluauni tuhita di bagasan Yesus Kristus. Nunga di pahot debata padanna dinguluta. Marhite padidion na badiai. Marhite perpadanan na badia. Asa taruli hita dia kapasu-pasu nasian Tuhani. Alai tutu dak sukup holan bertepuk sebelah tangan, lahu majakon badan haluaun nasihat Tuhani. Ikon gayung bersambuk do, ima marhiti hasatiota mengulahu pada tai tu debata. Napaduahon, nanayang dohonon ni turpukot tuhita, hapo sima hatani Tuhan. Donga sa porsyaon, songon pos nyirohan ni si Abraham, pola manukap ibana, tumangihon hata doho baga-baga ni debata. Naing masongoni nang pos nyirohata, dinamanangihon doho makanguluho kata ni Tuhani. Naso mungkin dipikiran ni hita zolma, alai yang go di debata, dangadong naso tarpatupasa. Ido nekototong si haposata. Asa holang sian akapadilian, manang sian keputus asaan ninguluon. Napatuluhon naneng dohonon ni turpukot tuhita, dang jadi marakup bahenota debata. Donga saha persyaon, marhite padan ni debata tu si Abraham,
nunga patar siap pinopar ni si Abraham do nagabe raja jala si pelua ni portibion ima Tuhatta Jesus alani dang jadi marakuk bahenota Tuhattai dang jadi mabain akan atinopani Tuhani gabe si sobawon jala si pelua di bagasan muluna alai Yesus Kristus ibana do Tuhan jala si pelua hita ibana do perhitiatta asa taruli pasu-pasu ngulutta sian debata laos gabe tanggung jawab do di hita akan aporsea tu Tuhatta Yesus lumobi tu akan atoras manang generasi na tumua asarap mewariskan haporsea otai muse tuaka generasi na mangihut unang gabiadong aka generasi na holan mangihutihu sajo alai dang dihaporsiai Tuhattai asa unang adong aka generasi na mabay marakuk di bata di bagasang nguluna jala unang adong nagabe murtat sian Jesus Kristus si paluay alai asa Jupang songon padok ni padan ni debata tu si Abraham ditrupukon babua au gabe debatam doh debata ni pinopar musugut alani i sudema aka generasi na tumua bertanggung jawab lahu mewariskan hapor siautai tu aka sudut na poso amin martang yang mahita Maulia tema ali Tuhan dihatam na kubikihami dongani jala pergugui mahami lahu patuluson padan naong pinahokmi di bagasang ngulunami mar hite-hite Yesus Kristus martangiak kami amin.